Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Пӗрремӗш ҫырӑва вырӑсла ҫырнӑ. Добрый день, уважаемая программа «Юратнӑран». Пользуясь случаем, очень хочется поздравить с днем рождения маму, супругу, сестру Зою Васильевну Афанасьеву. 1 ноября маме исполнилось 72 года. Родилась она в деревне Яншиха Чолы Красноармейского района в семье Максимовых, Марии Васильевны и Василия Максимовича. Окончив 8 классов, мама активно приступила к трудовой деятельности. Со своим мужем Василием Михайловичем Афанасьевым она познакомилась 50 лет назад и по сей день живут душа в душу. В 1970 году родилась дочь Светлана. В 1975 году родился сын Алексей. Оба выучились, работают, создали семьи и воспитывают детей. Проработав более 30 лет в домостроительном комбинате, мама неоднократно была награждена благодарственными письмами и почетными грамотами. За многолетний добросовестный труд ее фото было прикреплено на доску почета. Она удостоена звания ветеран труда. После выхода на пенсию мама и папа вместе любят трудиться на садовом участке до поздней осени, а зимой занимается рукоделием, вышивает и вяжет, а по выходным дням печет пышные пироги. Родные, знакомые ее уважают и ценят за доброту и помощь, в которой никогда не отказывает. Дорогая мамочка, мы тебя любим, низкий поклон тебе. Как много мы знаем о том, что мама самый дорогой в мире человек, и как мало мы делаем для того, чтобы она чаще улыбалась. Сколько уже сказано комплиментов, самых теплых слов о маме, и сколько песен о ней спето, сколько снято фильмов и написано картин. Но мы хотим сказать самые важные слова, которые всегда так тяжело произносить. Спасибо, прости, люблю. С днем рождения, мама! Прими от нас самые добрые искренние поздравления в этот день. Твой день рождения. Желаем тебе светлых, добрых дней, долгой жизни, отменного здоровья и удачи. С поздравлением супруг, дочь Светлана, зять Сергей, сын Алексей, сноха Наташа, внуки Настя и Ванечка и, конечно, сестра Света с мужем Михаилом. Ҫут кӳлӗ шӑппӑна чӳхенет, лӑпкать кӑтрахӑм ҫыранне. Санпа пӗрле итлес килет ҫил хӑмӑшпа пупленине. Санпа пӗрле итлес килет ҫил хӑмӑшпа пупленине. Кулач пек шурӑ уйӑхран эс йышӑнсам каҫхи салам. Сана савни ҫума ларсан телей парнелӗ пӗр ытам. Сана савни ҫума ларсан телей парнелӗ пӗр ытам. Вӑй-хавас пуль ҫӑлтӑрсем кӳлечӗ маҫҫӗ тӳперен. Шел вӗсене алтӑрпалан ӑса илеймӗ пӗр шывран. Шел вӗсене алтӑрпалан ӑса илеймӗ пӗр шывран. Асамлӑханна ҫӗрӗҫене ҫак тӗнчере те пур ҫӑтма. Паян ырана та виҫмене мана эс кирлӗ ялана. Паян ырана та виҫмене мана эс кирлӗ ялана. Паян ырана та виҫмене мана эс кирлӗ ялана. Мана эс кирлӗ ялана. Ырӑ кун тӗлне пултӑр юратнӑран кӑларӑма хатӗрлесе тата ертсе пыракансене. Эпир сирӗн передача урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аттепе аннене Елчӗк районӗнчи Энтепе ялӗнче пурӑнакан Ипатий Ивановичпа Ксения Яковлевна Козловсене ылтӑн туй ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Сывлӑхӑрсем чӑваш юманӗ пек ҫирӗп, ӗмӗрӗрсем чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм, утас ҫулӑрсем такӑр пулччӑр. Ачӑрсем, мӑнукӑрсем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Ан чирлӗр, ан ватӑлӑр нихӑҫан, пулӑр хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Сирӗн пурнӑҫ пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх, ӑмсанатпӑр чӗререн сире. Ҫут мерчен пек кӗмӗл тӗслӗ ҫӳҫӗрсем ҫинче выртать тӗтре. Кил тӗрекӗ, атте, чун тӗрекӗ, анне. Йышӑнсамӑр тӑван ачӑрсен саламне. Сиртен хаклӑ ҫынсем урӑх ҫук тӗнчере. Сирӗн ҫутӑ сӑнарсем пирӗн чун-чӗрере. Сире Николайпа Любовь Гордеевсем шӑрантаракан Ылтӑн туй юрӑ парне пултӑр. Ӑшӑ салампа ачӑрсем, мӑнукӑрсем тата ҫывӑх тӑванӑрсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑлпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑлпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм сапӑнсӑр хӗвел ӑшшинче Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Юратнӑ мӑшӑра, аннене, хунямана, асаннене, кукамая Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Мӑнтӑр ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Вӑрмар районӗнчи Чупай ялӗнче пурӑнакан Валентина Леонтьевна Кирилловӑна чӳк уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 58 ҫул тултарнӑ ятпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр, вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Валентина Леонтьевна шкул пӗтерсен суту-илӳ шкулӗнчен вӗренсе тухса Вӑрмар райповӗнче лавккара ӗҫлеме пуҫланӑ. Шӑпах ҫак вӑхӑтра пулас мӑшӑрне Анатолий Михайлович. Михайловича тӗл пулса ҫемье ҫавӑрнӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе 37 ҫул юратса, хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ, иккӗшне те тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр ҫуралнӑ кунпа саламласа уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, куҫ тулли телей сунатпӑр, сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан ан татӑлтӑр, ӗмӗтленни пурнӑҫланса пытӑр, пире, ачусене пурнӑҫ парнелесе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн ҫӗре ҫити тайма пуҫ. Эсӗ хӑвӑн ӑшӑ та ҫутӑ чунупа пире вӑй-хӑват парса тӑратӑн, тӗрӗс канашсемпе сӗнӳсем парса пурнан пурнӑҫра пулӑшса тӑратӑн. Эсӗ пурри кил-ҫурт илемӗ, ҫемье ӑшши, ӗмӗр пурӑн савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса, ачусемпе мӑнукусенчен хисеп курса. Ӑшшӑн саламласа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан Чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, Ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне кил тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне кил тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне кил тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне кил тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне кил тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне кил тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Ҫак кӗрхи тулӑх кунсенче кун ҫути курнӑ пирӗн чи юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑр атте Петр Степанович Семенов. Сумлӑ юбилейпе 80 ҫул тултарнӑ ятпа эпир ӑна ҫичӗ ачи, вунултӑ мӑнукӗ, вунсакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Тури Чакӑ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Атте ҫамрӑклах колхоз фермине ӗҫлеме ҫӳренӗ. Аннепе Ольга Михайловнӑпа мӑшӑрланса ултӑ ача ҫуратса килӗштерсе пурӑннӑ. Анчах та аннен пурнӑҫӗ ир татӑлчӗ, вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Атте нихӑҫан та пуҫне усса ларман, пире малалла ҫитӗнтернӗ. Ҫӑмӑл пулман ӑна, ҫавӑнпа та атте хӑйӗн шӑпине Ольга Александровнӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Вӗсен тепӗр хӗр ҫуралнӑ. Паянхи кун та акӑ ӗнтӗ 43 ҫул вӗсем пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Атте фермӑра нумай ҫул хушши ӗҫлерӗ. Тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн нумай хисеп грамотисене тивӗҫлӗ пулнӑ вӑл. Пирӗн аттен алли-ури питӗ ӑста, вӑл килте ахаль лармасть, ял халӑхӗ валли пуртӑ, сенӗк, ҫававри, ҫуна, сухапуҫ тӑвать. Ҫавӑнпа та аттене пур ҫӗрте те хисеплеҫҫӗ, маттур теҫҫӗ. Аннепе иккӗшӗ килте выльӑх-чӗрлӗх, чӑх-чӗп тытаҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ, пире яланах хаваспа кӗтсе илеҫҫӗ. Атте, сана юбилей телей ҫеҫ илсе килтӗр, хуйхӑ-суйхӑ ирттӗр айккинчен, сывлӑху юман пек ҫирӗп пултӑр, тулӑх пурнӑҫ, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр, ӗмӗтӳсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Нумай-нумай ҫул пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Атте, санпа киленетпӗр, чун-чӗререн юрататпӑр, ҫӗре ҫитичченех пуҫ таятпӑр. Саламлаканӗсем, ачисем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем тата юратнӑ мӑшӑрӗ. Сана тиҫӗм тав туса паян юрлани чӗререн ӳстернӗ эс пире савса. Тен итлемен те ан кӳрен, ҫулсем иртеҫ, аса килеҫ. Ачалӑхӑм ҫуралнӑ ял, атте килне тӑван киле. Куратӑп тӗлӗкре те халь, вӑйланмара ҫитмӗлте. Атте кирлех ачисене. Ара ӳссе ҫитсессӗн те пит хаклӑ-ҫке атте-анне. Яр уҫӑ алӑкӗ хапхан, эпин атте кӗтен пире. Чуну сан ҫемҫелет-ҫке-ха, эпир ларсан кӗрекере. Ҫулсем иртеҫ, аса килеҫ, ачалӑхӑм ҫуралнӑ ял. Атте килне тӑван киле. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ыранччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.